די עולם גרייט זיך, מען פרייט זיך, ס'קומט א יום טוב פורים, א מחיה, ברוך השם, די אייבערשטער העלפן, זאל פועל'ן אלס גוטס. איינע פון די מצוות היום איז דאך מתנות לאביונים, און יעדער איינער ווייסט, מתנות לאביונים, ס'קאסט אפאר דאלער. טייערע צוהערערס, מיין מתנות לאביונים קאסט גארנישט. וואס הייסט? וואס הייסט? מתנות לאביונים קען האבן א פשט. א אביון מיינט א טוב לכל דבר. ס'דרייען זיך ארום צווישן אונז דיין רעכטע שכן און דיין לינקע שכן, מענטשן וואס באקומען נישט קיין גוטע ווערטער מתחילת השנה ועד סוף שנה, און ס'פעלט זיי די חיזוק פון א צווייטן. א גוט ווארט פאר א צווייטע איד, ס'קאסט נישט גארנישט, ס'קאסט איין זאך, ארויסצוגיין פון זיך און טראכטן פון א צווייטן. איז דען שייך א בעסערע טאג בעצם היום הפורים וואס מען איז פרייליך, מען איז אויפגעלייגט, ווען א מענטש איז בשמחה איז ער דאך מער לויז, ער איז אויסגעטון פון זיין מאנטל פון בושה פון א גאנץ יאר, ער טראכט נישט יעדע ווארט פונקטליך וואס ער זאגט, נאכדערצו אויב איז אביסל אנגעטרונקען זיכער נישט. און דו גייסט דורך א צווייטע איד און האסט געזען אויף אים א גוט זאך, וואס ער האט געטון, וואס זיין זון האט געטון, וואס זיין טאטע האט געטון, וואס זיין משפחה האט געטון, וואס ער קען טון ווען דו וועסט אים זאגן א גוט ווארט, און דו געסט אים א גוט ווארט, דו ווייסט וואסערע זכיה דו האסט, דו ווייסט וואסערע מתנה האסט געגעבן, מתנות לאביונים שטייט נישט געלט לאביונים שטייט מתנות, מען געבט א מתנה. דו געסט א מתנה פאר א צווייטע אביון א טוב לכל דבר וואס ער באקומט נישט א גאנצע יאר. ס'איז א discontinued item א גוט ווארט פאר א צווייטע איד. פרעגטס ענק נאך אדער טראכט פון דיך אליינס ווען האסטו עס די לעצטע מאל באקומען עסטו זעהן עס ממש מאכט זיך נישט. מ'דארף עפעס אויפטוהן א ריזן זאך צו באקומען עפעס א גוט ווארט אויב דעמאלטס באקומט מען. מען דארף זיך נישט צושלאגן צו ווארטן אויף five forty five זיך איבערצובעטן, מען קען צוגיין צו א צווייטע איד ווען אפילו ביסט נישט צושלאגן און געבן א גוט ווארט, ס'דארף נישט זיין קיין מחלוקת פארדעם, טוה עס גלייך לכתחילה, געב אים א גוט ווארט ער וועט זיין אויפגעלייגט, ער וועט עס געדענקען א גאנצע לעבן, איך וויל אייך פרעגן, איר געדענקט פונקטליך אלע משלוח מנות וואס איר האט באקומען פאריאר, פון יעדעם איינעם פונקטליך ווער עס איז געווען decorated? מיט זיכערהייט נישט, אבער אויב האסטו באקומען א גוט ווארט פון א צווייטע איד בעצם יום הפורים, געדענקסט עס. מיין אפיל צו כלל ישראל איז איין זאך, מתנות לאביונים money free, בחינם אין כסף, ס'קאסט נישט גארנישט, ס'קאסט איין נקודה למחשבה, איין רגע צו טראכטן פון א צווייטן, ארויסצוגיין פון זיך און טראכטן פון א צווייטן, זה הוא זה, און יענער וועט עס געדענקען פאר א גאנצע לעבן. געלט גייט אויס, ער באקומט מתנות לאביונים, ס'גייט אויס פאר סעודת פורים, ס'גייט אויס פאר הוצאות פסח, ס'איז נישט דא מער, א גוט ווארט בלייבט זיצן לעולמי עד, ס'ווערט א קערל אריינגאנג, א קערל וואס זייט איין, וואס וואקסט פירות, נוץ עס אויס, טו עס! טראכט נישט צו סאך, גייסט דורך דיין שכן, גייסט דורך דיין חבר, גייסט דורך דיין cousin, טראכט פון אים, טראכט פון זיין זון, האסט געזען גוט, האסט געזען זיין זון האט שיין געדאווענט, געשטאנען לעבן זיין זון, האט גוט געדאווענט, זיין זון האט פיין געלערנט, האסט אמאל געהערט א גוט ווארט וואס ער האט געזאגט פאר א צווייטן, געב אים א גוט ווארט, נוץ עס אויס, invest א investment פון מתנות לאביונים וואס וועט וואקסן א גאנץ לעבן. ס'איז דאך ממש א שאד. טו עס! און ס'קאסט נישט גארנישט. ס'קאסט א מחשבה'לע. מחשבה מיט אותיות שמחה. מיט דיין שמחה, נעם דיין מחשבה און לייג אריין א קערל פון שמחה, א קערל פון חיזוק אין א צווייטע איד וואס קאסט דיך נישט גארנישט. און לאמיך אייך פארציילן א מעשה וואס האט זיך אפגעשפילט דא ביי אונז אין שיכון סקווער פאר אפאר וואכן צוריק, פאר אלע אונזערע צוהערערס וואו זיי זענען, צו אין אוסטראליע וואס איז פיין ווארעם, צו אלע ווארעמע פלעצער, אונז דא ביי אונז אין אמעריקע גייט דורך א קאלטע ווינטער, די עולם געדענקט נישט אזא זאך, קעלט און קעלט און נאכאמאל קעלט, שניי און נאכאמאל שניי, און נישט איין אינטש שניי, הויעך שניי! טייערע צוהערערס אין די ווארעמע פלעצער, מיר זענען גרייט אייך צו שיקן משלוח מנות לחם משנה פיס פון שניי, וויפיל איר ווילט, אונז האבן גענוג און נאך. קלעטערט זיך א משולח. פון ארץ ישראל ביי אונזערע ערשטע קאלטע שניי אין שיכון סקווער ער איז דורך געפרוירן זיין פיס איז נאס זיין זאקן איז דורך גענעצט און ער קלאפט אריין ביי א איד דער איד האט מיר אליינס פארציילט די מעשה ער איז צוגעקומען צו מיר און געבעטן איך זאל עס מפרסם זיין פאר כלל ישראל. ער קלאפט אריין ביי א איד אין די קאלטע נאכט, אין די שנייאיגע נאכט, זונטאג פרשת בשלח תשפ ו. די טיר איז געעפנט געווארן דורך א עלטערע בחור, נישט קיין אלטע בחור, אבער א בחור וואס האט געווארט אויף א שידוך. ער גייט צו זיין טאטע, די טאטע גראדע האט די מינוט נישט געווען גרייט דערפאר, ער לויפט צו די טאטע, די טאטע איז געווען פארנומען מיט עפעס, טאטי, א איד שטייט ביים טיר א משולח, אפשר קען מען אים ארייננעמען, ער איז דורכגעפרוירן קאלט. טאטי געט זיך א נעם צאם, ער קומט צום טיר, ער נעמט אים אריין, ער געט אים צו טרינקען א ווארעמע טיי, ער נעמט אים שיין אויף, און די גאנצע משפחה ארום דעם משולח, ס'איז געווען א געשמאקע מסיבה, מען האט אזוי גערעדט און ער געטרינקען דעם טיי, מען האט אים אנגעווארעמט. און ער געט א פרעג צו ער קען בעצם טוישן זיין זאקן ווייל ס'איז דורך גענעצט, זאגט אים דער טאטע זיכער פארוואס נישט, און ער האט זיך געטוישט זיין זאקן, ער האט זיך אנגעווארעמט זיין פיס, אנגעווארעמט זיין גוף, אנגעווארעמט זיין נשמה, און געווען מורא'דיג איבערגענומען פון די שיינע אויפנאמע פון המפייסו ביד א', הערליך שיין. נאכדעם האט דער טאטע, יעדער האט זיך אנגע פון די משפחה האט געגעבן געלט פאר דעם משולח, יעדער האט זיך אנגעשטעקט פון די חנוכה געלט גענומען מעשר יעדער איינער, בקיצור האט ער אויסגעהויט דארטן נישט מיט קיין סאך געלט, בערך זעכציג דאלער. פאר ער גייט ארויס, ער זעט אז א משפחה מיט קינדער, גייט ער צו צו דעם בחור'ל וואס האט אים געעפנט די טיר און ער זאגט אים, ביסט דאך א בחור, אוודאי דארפסטו א שידוך, דארף איך העלפן זאלסט טרעפן דיין שידוך בקרוב, געזונטערהייט, דיין טאטע זאל זוכה זיין צו פירן אונטערן חופה. שוין, און יעדער האט זיך פון אים געזעגנט, און ער וואקט ארויס, און שוין, מאכט צו די טיר. זאגט מיר דער טאטע, ס'האט זיך געהאנדלט א שידוך סוכות צייט פאר מיין קינד, א גוטע שידוך וואס כ'האב זייער שטארק געוואלט, און ס'איז געווארן אפגעזאגט פון יענע זייט. און זייט דעמאלטס ארויף און אראפ ס'גייט נישט קיין שידוכים. יענע נאכט קלינגט דעם טעלעפאון און א שדכן טראגט אן די שידוך. וועלכע שידוך? די שידוך וואס מ'האט אנגעטראגן סוכות צייט וואס יענער האט נישט געוואלט. און יענער איז געקומען זאגן אז ער וויל טון דעם שידוך. א וואך א האלב דערנאך איז דער בחור'ל געווארן א חתן. דער טאטע זאגט מיר, כ'האב נישט קיין ספק, ס'איז נישט די געלט וואס כ'האב געגעבן, ווייל ס'איז נישט געווען אזויפיל געלט. ס'איז די אויפנאמע, ס'איז די גוט ווארט, ס'איז די שעצונג וואס כ'האב געגעבן פאר די קאלטע ארץ ישראל'דיגע איד וואס דרייט זיך ארום פארפרוירן, און כ'האב אים געוויזן א ווארעמע אויפנאמע, כ'האב אים געוויזן א חשיבות, דאס האט מעורר געווען אזא שמחה ביי די משולח און ער געווינטשן א ברכה וואס איז מקים געווארן נאך יענע נאכט. טייערע צוהערערס, ס'איז קומט פורים, ס'איז א busy טאג, ס'איז א פארנומענע טאג, יעדער איינער מיט זייערע מצוות און מעשים טובים, מיט די קינדער מיט אלעס, פארגעס נישט איין זאך, ווען דו גייסט צו צו א צווייטע איד, און דו געסט אים די מתנות לאביונים וואס קאסט דיך גארנישט קיין געלט, נאר דעם גוט ווארט, און יענער ווערט פרייליך, זיין פנים ווערט אויפגעלאכטן, עט ער דיך געבן א ברכה, עט דיך אויך אליינס געבן א גוט ווארט, עסטו ווערן אויפגעלאכטן, ונתנו גייט אהין און צוריק, ס'עט זיך גיסן השפעות, ס'עט זיך גיסן ברכות, נאכאמאל, מ'דארף זיך נישט צוקריגן, ס'זאל קומען דעם יום טוב פורים און זיך איבערצובעטן, מ'דארף נאר טראכטן פון א צווייטע איד, אז יענע איד זאל פילן גוט, און אזוי וועט אריינגיין אין אים א קערל פון שמחה, א קערל פון חיזוק וואס וועט וואקסן פאר זיין גאנצע לעבן, און ער וועט טון נאך מער מצוות און מעשים טובים דורך די גאנצע יאר. און איך מוז ענדיגן מיט א ווארט פון רבי יענקעלע גאלינסקי. דער גרויסע מגיד הירושלמי רבי יענקעלע גאלינסקי פארציילט, אז זיין שכן זיינער, א איד, ווי מען זאגט, ער האט נישט געהאלטן, ער האט נישט געלייגט רבינו תם'ס תפילין, און רבי יענקעלע מיט זיין זיסע צונג פלעגט כסדר אים מעורר זיין, עס איז נישט געגאנגען, ער האט נישט געהאלטן דערביי. ויהי היום, זאגט רבי יענקעלע, איך גיי אין גאס און איך זעה מיין שכן שטייט אויפן פארטש אנגעטון תפילין און ער דאווענט. זאג איך אים, וואס האט פאסירט? ווער האט עס געמאכט מיט דיר? ווער קען טון א בעסערע דזשאב ווי מיך? ווער האט דיך מעורר געווען צו לייגן תפילין צו דאווענען? רופט זיך דער שכן אן אז ער געווען ביים דאקטער, ער געהאט בויך וויי, געפערליכע קרעמפן, ער האט נישט אויסגעהאלטן, מ'האט געמאכט testing און די דאקטער זאגט אים אז ס'איז דא א חשש אז ס'קען זיין אז ער האט יענע מעשה. במילא ס'האט אים געכאפט א ציטער, איך האב אנגעהויבן צו דאווענען צו לייגן תפילין, איך טו תשובה, איך וויל די אייבערשטער זאל מיך אויסהיילן. רופט זיך רבי יענקעלע אן מיט זיין זיס צונג און ער זאגט, טייערער באשעפער, וויפיל אידן ווילן דיך דינען, טון דיינע מצוות און מעשים טובים, ס'פעלט זיי נאר אויס אביסעלע בויך קרעמפן, אביסעלע בויך וויי, און דאס איז עס, זענען דא פאר דיך. טייערע צוהערערס, וויפיל אידן וואלטן מער געטון מצוות און מעשים טובים, וויפיל אידן וואלטן בעסער געדאווענט, וויפיל אידן וואלטן מער געלערנט, ס'פעלט זיי נאר אויס איין זאך, א גוט ווארט. א לעכטיגן פרייליכן פורים און פועל'ן אלץ גוטס.